pangpar bom bung sari na pisa thu buai rem na mi reng reng hian mari te chungchang van duai thlak tak mai chu atop dan hriat an chak em mai thewa chuti lai chuan ruk ru te chu khongai na tel ho lo hian an hrem thin mipa ngai deuh tawh phot chuan mari po chu an hlo pui thewa ruk ru then khat an ti hlum te thil ruk chu zung pun man hun som ni a thena hun khat man ang hu po luklo te ani le ngal si a lal chuan mari chu aswa lo zia hriat dan om thei se ati khop maya an thu hriat puina te chu ama chuan a chiar ve veka ro rel tu nen chuan rei fe an ti ti duna ma se marin thiama chan theina om chu a mu thei si lova lalnu le afanu amelei chuan mitui te zoi zoi chungin mari chu ti hlum ni lo turin an ngen chiama tin apa putar pui po khan mari thil ti so lo zia chu khovel hne na hriat tir ngei turin chhun le zanin lalpa hne na bang lovin angen chiam thin ho tu in a omna pindana lut tura chabi a kongka aron hong thom a hria tu piang hian mari chuan a thi hun tur an ron hril don ni in a lo ring ran thina chuti lai vel chuan ngai se tu chu hrimna hun tur om atan chuan a lo in buat sai vel meka chuti a in buat sai lai a han mu meu chuan zulia ti tak nial po chu lungai na in a khat chukila a thut po in engma re ngai theilowa ama mu apiang hian adil rungai apulo ti an hrengal thei maya a han mutle amu hil tha thei box si lova amu thil vek le marilu thisen kai nuang ang hian amanga mu a lavin a thang har chen mai thin le ngala a in thiam lo lu tuk chu chhun le zanin om ngai na reng reng hi a hrelo maya ma se a sual na han in puang tur em chuan he mi sual thinlung hi a khau lu tuka a dot soi kha chu ala in puang du mi alova atopa chuan ro rel tu chuan an thu boi chu a han rem ta hlol maya mari chu te rol te ala ni awang le tun hmalam reng reng in mi faklo takalo ni thina wangin ti hlum em ai chuan an pa fa chuan an ram chunga tanga no chhuwa dai turin atita a apa kha ruk ruk na a in nam hnoi ani lo vek po in afanu chu afui ni arina wangin a hrem ve ani an thil nei zong zong chu an hral veka aman chu zung bun bo awanga zang na dom nan aman thua tlem tham hle ma se lal hne na pe ka le pisa thil sen ral rul nan man turin ati boka he mi athurem hi atu khowar ve le a ti ngal turani mari le apa ho tu pakhatin lal in hung kong kabula a hruai lai takin zulia ti khan alo mu a rin lo ang tak le ani po in lo rin lok ang lo tak maya thil alo om tak awang chuan he nula fing ver vek tak ril ru thatna chete po pumia alo hi adil ru chu alo thore tanta a athil hlo ber thin chu engtika emo ama khamarin alalualan mayanga ti ani a chumi a hlo na chu alo bota a mari van duai awang chuan alom khop maya dik takin a thinlung suwa suwa na chu alo na sa zual sau chu ani ber maye lalnu khan mari bom dokana mi chu a han ena zulia ti hne na kha bom kha ka hmule thei to ho lo na turin labo wang wang ro karil ro tina to le tilungai tu ka thinlung mi ti thar sak tu chawani ati a zulia ti chuan bom chu ala a mari mu turin aking langa a hne na chuan loading ro hei I thil pek kha I du chuan nei le ro kapi in nang ni ang mai thil pek zong ala du love hei I pangpar pek a thung rul na I mu kir le tak rol hian I moina kha choi ve tak ngal ani hi he I thil han pek kir le vel che po hi anuam ka tingot mai ti chungin mari ke bula chuan bom chu a the thla a nui chungin lalina chuan alut le ta a mari chuan mitui ta zoi zoi in ngoi rengin bom chu achara ankal ta zela apala chuan tiang hol tur taknial po anei lova mari chuan bom chau lo chu engma thil dang anei mi alova chutia an kal lai chuan alan thei chung jong chu an inte lal inte biakin chhip zum te chu mari chuan athir chui vong vong zela amit tuya te zoi zoi maya nakina chuan chung chutlang pang thing mun ngo hian aron hlia ta a ho tu chuan ramri lampanin a hruaya maripa tar chaklo tak chu ril ru ha na le lungai na ina khata sasa thing buk noya hian lungpui sam chunga a han thu a mamte local te a han ti a mari chu apoma akutle ama kut chu asuya vanlam hoina ban chowa kan kalzel ma hian pathian hne na lom thu isoi photang khai ani chuan lung in thim takle chep takata min hroi chuakin van eng khi mule tur le boruak thar te dong turin min zalen ti le ta a
kan nun na te a chan hi ma boite keima ngei po hi ipan ka han pom le thei che ani hi ati a ti chuan putar chu han thing thi a thinlunga lom em em min an pa fa chuan an pa vana mi hne na chuan an kol tir ta a chutia an han tong trai dun chuan apa soi piang khamari chuan alo soi non ve le zel thina an thlamuang huai ta maya an thinlunga chuan huai na le lom na danglam tak mai an lo nei ta chuti lai ngei chuan pathian tan puina an chunga alo thlenga tun ma alal hnung an zui thin la ya arong bol pui thin ram chuak mi upato tak mai anthony chu khovar ma hian sajuk pelin alo ram chuaka james pathian in mal som chero se I o ka han ria hi kalom ngot mai no cho in ni thu ka ria thi adik alo dik ani hi taralama ma ni ram chho san ro chu thil na men lo tak chu ani nge yang le ti in james chu a han bia a james chuan van hnuai ram reng reng hilal pa ta vekani a tin kan nomna pianga lalpa ngil nei na chu kan chunga a fureng boka kan ram chu wana omani si a tin a changa ram chuak mi chuan khongai ti hriat tak hian ani le hetingot mai hian in kalkong silfen tur po pelovin an hnu chuak mai che u aniamo ti in an zota james chuan phul pangpar te cheimoi tu chuan ke ni po min ngai tu ang chu ati a ram chuak mi mingil nei tak chuan chutiang po ni se poisa tlem azong tal chu an hum ti rang chu chumo ati le a ani chuan chiale thhrian na thatak kan nei hi he kan thutna lungpui hi rang ka chak ni se chumi ai chuan ka hausak pha zo kani kapa chu bom ta mi ani a huan en kol lamba ka chu bok chu ke po min zirtir ve a thlasik chung po in eizon na ka ta cham ngai lo sumtam tak po min hnut chhia ta ang ni sela chu tiang ai chuan ka khosak na atan chuan athil mi zirtir chu a hlu zo ka chiale thahrian na tha te taksa hri sel na te le eizon dan kong za om tak le depdet lo na hi he kadam chunga thil poimo ber ber le kan van nei na bulani zok si a ti in changa ram chuak mi chuan ivan duai na itwar thiam ema pathian chu fakin omro se I soitak te chu dik ka tingot mai huan en kollam chu ila thei em em in karinga ma se khonge na tho tur hi khonge na tho tur hi mu ta kangle ati a james chuan hlatak mai kan hriat phak lo na mun pathian in min hruaina apianga ani mayang chu ati a ram chuak mi chuan james he tai to tiang bok he tai to tiang bok ang thlek thlok hi ka pe ang che tlang panga lon na na karin chan berani a ma se ke zongin a hran ka nei le thei mayang tin hei po ti in a ipte a savun ip chu aron phora nizana khopera karia thingman kalak poisa tlem hi ka pe ang che u ati a james chuan I thil phalzia hria rengnan po ani anga tiang hi chu kalo kolanga poisa ero chu kala theilowang thingman ani te chuan lal kutalu tur ani alom ati a ani chuan chu lampang chu ngai tu boi du su lal chuan poisa chu hmuto asin tun ma engemaw tilai vel khan putar re thei tak mai hian thing aleya ma se abong pui a hlowa wangin thingman chu a pe hlei thei talova ke ina man chu ka pek saka amo kir le kher po ka be se mi alova ma se tuna alo din chwale nu in nimin khan ka phut lo te lul nen lom thu soi pa in min ron pe kir le khera intana pathian thil pek che u alo ni ta hlawani hi ati a james chuan ole kala ange pathian in rul le chero se ente mari no chho kanom tan tir maya po pathian in thatna amin han vur pang mai hi ramri po kan la pel man lo ti in kan thian hlui mi thatak chu kan hne na aron tira zin konga tan tiang le poisa min han peta ani a chu wangin pathian hne na tong trai phot lo chuan he mun hi ka chhuah san theilo ani boite huai takini omang khai pathian chuan min veng zel don si a ati a ti chuan ram chhuak mi chuan james rin om mari mi thatak dam tak in ule ti in an kut chu phara ti in akut chu an lama a han phara tun thlengin thil ti sual lovin karing tlat che u ani beidong house ula rinom takin omze lang che u tu po thil tha ti a pathian ring tu chu ani chuan mala som saksi a in hne na pathian chu omro se ti in hre takin akal santa a ei chu bak lama akal ta a james support chu alo thova a fanu chu abana akaya
ngaw chuan an kal le ta a khoilai hmuna tak nge chulna an hmu ang ti po an hремia lova pathian chaulo chu thian dang reng reng an nei lo